Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyiam mloog cov dab neeg tu siab los yog tej kev nkauj kev nraug tu siab. Yog tias koj ho muaj txoj dab neeg los yog kev nkauj kev nraug tu siab twg es koj xav muab coj los tham saum huab saum cua no thiab, es koj ho nyiam kuv mloog thiab no los muab tuaj kuv mam li pab tham rau koj los yeej tau ib yam nkaus. Xws li zaj ntawm no kuj muab tuaj ntawm ib tug kwv uas nyob rau sab xeev Phoom Xas Lis, nws kuj muab tuaj kom kuv muab nws txoj kev hlub uas 10 tawm lub xyoo dhau los uas nws tseem kawm ntawv los yog nws ib txog me nyuam kev nkauj kev nraug los yog ib txog me nyuam kev hlub uas tu tu siab hnub no kho kho siab es xav muab seev coj los ua dab neeg los yog tias xav muab seev rau saum huab saum cua no kom tib neeg ntiaj teb tau hnov seb yus lub siab no puas kaj. Yog li ntawd nws kuj muab tuaj kom kuv seev cev hais li yog kuv ntiag tug ces kuv yuav muab tham xws li yog kuv ntiag tug. Txawm tias kuv yuav muab tham tau mus zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias peb yuav mloog laug lub caij lub nyoog mus ua ke ib pliag tom ntej no xwb. Nyob rau lub xyoo ntawd kuj yog lub xyoo uas kuv kawm ntawv nyob rau hauv hoob plaub. Ho kuv kuj muaj ib tug phooj ywg los yog tias ib co me nyuam phooj ywg poj niam lawv kuj kawm ntawv nyob rau hoob ob xwb. Hais tiag tiag lawm ces thaum ntawd yus kuj tseem yog me nyuam yaus xwb twb tsis tau plhis suab kom tiav ib tug me hluas nraug li, tiam sis yus lub zej lub zos nyob rau puag pem yav toj siab ces yus yeej kawm ntawv lig lig thiab yus los yeej muaj lub hnub nyoog lawm, tiam sis kuv twb tsis tau plhis suab kom tsheej ib tug txiv neej yawg. Ces nyob rau lub xyoo koj kaj siab peb thiaj li tau mus cuv npe kawm ntawv los yog tias mus rau npe kawm ntawv nyob rau lub xyoo ntawd ces kaj siab lawv kuj yog mus kawm nyob rau hoob ob ho kuv kawm nyob rau hoob plaub ces peb kuj mus rau npe thawj thawj hnub yog hnub tim 9 lub 1 hlis ntuj uas thawj thawj hnub peb tuaj mus rau npe ces peb kuj tau mus tu tej vaj tsev los yog tej tsev hoos hias los yog tej tsev kawm ntawv ntawd rau tej xib fwb los yog mus luaj nrog tej tag nyob rau hnub ntawd. Ces peb kuj kawm ntawv mus tsis ntev rau tom qab tau li ib ob lub nyuag as thiv ntawd thiab xwb. Ces kaj siab lawv los kuj yeej kawm nyob rau hoob qes thiab muab hais lo lus tag lawm thaum ntawd kuv los kuj yog ib tug uas kawm tau ntawv ua dog ua dig thiab ces muaj dab tsi qhov twg tsis nkag siab li cas los kaj siab lawv yeej los nug kuv kom kuv qhia. Ces nyob rau lub xyoo ko ces kaj siab tau tuaj kawm ntawv nyob rau hoob ob ces kaj siab tseem yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj dua ntais tag nrho cov me hluas nkauj uas raws li yus ntsia pom nyob rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv ntawd thiab xwb. Ces thaum kuv pom tau hais tias kaj siab muaj dab tsi los nws kuj los noog kuv tag li li no, kuv kuj pom tau hais tias nws kuj yog ib tug me nyuam hluas nkauj uas ntxim hlub thiab ces kuv kuj los tham nws. Peb kuj sib tham kev tso dag tso luag raws li kev me nyuam yaus tham lus ua si mus mus los los no thiab xwb, tiam sis peb kuj yog phooj yog ywg nyob koom zej koom zos, ces peb yeej sib sib swm heev li. Ces thaum uas peb kuj sib swm li ntawd lawm ces peb kuj mus dab tsi los sawv daws mus ua ke, muaj dab tsi los sawv daws mus, tiam sis kaj siab kuj yog ib tug ncauj lus zoo zoo, nws hais lus rau leej twg lawm ces nws kuj hais lus zoo zoo kawg nkaus li, thiab nws yog ib tug neeg uas siab ntev ntev tsis lam muaj ncauj muaj lus nrog rau lwm leej lwm tus, vim rau qhov hais tias nws yog ib tug ntxhais hlob uas nyob ntawm nws niam nws txiv thiab nws niam nws txiv los tseem yog neeg uas quav quav yeeb thiab xwb. Ces kaj siab yeej yog ib tug ntxhais uas coj tus thiab coj zoo tshaj plaws txhua txhua tus ntxhais uas kuv pom nyob rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv ntawd. Kuv thiaj li hais rau kaj siab hais tias, Kaj siab, kuv nyiam nyiam koj lawm es koj puas kam los ua kuv tus hlub? Tiam sis thaum ntawd ces yus me nyuam yaus xwb ces yus tsuas lam hais tias ua yus tus hlub xwb os, yus tsuas saib zoo li yus tej muam los yog tias tej phooj tej ywg ua si ua ke los zeem ntawd thiab xwb. Ces peb kuj yeej ua ke kawm ntawv los mus rau ntawd, ces lub xyoo ntawd kuj yog lub xyoo uas kuv kawm nyob rau hoob tsib lawm. Ho xws li ntawm Kaj Siab ces kuj kawm nyob rau hoob peb, ces peb kuj sib swm muaj dab tsi los kuj yeej sib pab, muaj qhov twg tsis nkag siab li cas los Kaj Siab kuj los noog kuv ces kuv kuj pab thiab qhia rau Kaj Siab tas li. Ces Kaj Siab wb txoj kev hlub kev nkauj kev nraug txawm pib loj zuj zus tuaj Nyob rau xyoo kuv kawm paus tsib ntawd ces kuv los yeej loj zog qub lawm ces kuv yeej hnov tau hais tias lub sij hawm twg yog tias tsis pom Kaj Siab tuaj kawm ntawv ces ua rau kuv lub siab tsis kaj, thiab kuv xav kom muaj nws tuaj kawm ntawv txhua txhua hnub zoo li hnov tau tias kuv lub siab nws kaj siab dua. Kaj Siab, kuv xav qhia rau koj hais tias thaum ntawd wb txoj kev hlub kev nkauj kev nraug me me nyuam xwb los kuv xav qhia ib los rau koj paub hais tias thaum ntawd muaj qee hnub uas koj muaj hauj lwm ntau ntau es koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub koj tuaj kawm ntawv, es nkawd yuav kom koj mus de zaub npua los pub npua, los yog tias mus ntais pob kws los pub qaib pub npua tej, es koj tsis khoom tuaj kawm ntawv. Es koj puas paub hais tias kuv nim dag xib fwb hais tias mus tso zis kuv nim los khoov saib ob peb zaug nyob rau ntawm nej hoob los nim tsis pom koj zaum nyob rau qhov twg, tsuas yog pom koj ob tug phooj ywg uas nej zaum ua ke lawm xwb. Es zoo li kuv lub siab tsis kaj li, tiam sis yog tias hnub twg muaj koj tuaj ces ua rau kuv kaj siab kawm ntawv, kuv thiaj li hnov tau hais tias tej zaum kuv nyiam koj lawm tiag Kaj Siab. Ces thaum ntawd los kuv thiaj li rov qab ua zoo hais rau Kaj Siab hais tias Kaj Siab, kuv twb nyiam koj lawm tiag tiag es koj puas kam wb los ua txoj kev hlub kom zoo tshaj qhov no, es koj puas kam kuv los ua koj tus hluas nraug es koj ua kuv tus hluas nkauj na? Thaum ntawd ces yus me nyuam yaus xwb ces yus kuj hais hais li no, tiam sis yus twb tsis yog ua zoo rau nws thiab, tiam sis nws kuj hais tias tau kawg, nws kuj ua zoo hais lus rau kuv thiab. Thaum ntawd tsis ntev los rau tom qab lub xyoo ntawd ces kuj yog kuv kawm nyob rau hoob tsib tag nrho nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv txawm tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog lawm. Ho Kaj Siab ces nws tseem kawm txuas ntxiv nyob rau hoob plaub nyob rau lub xyoo ntawd, tiam sis nws niam nws txiv txom txom nyem, ces nws yeej pais tsev kawm tsis ua li hais, nws kuj yeej tsis pais cuag ncua txhua txhua hnub, muaj qee hnub ces nws kuj yeej qhaj ntawv, nws kuj tsis khoom tuaj kawm ntawv. Ho kuv los kuj yeej nyob rau hauv nroog lawm, ces muab hais lo lus tag niam thiab txiv lawv los kuj yeej txawm peem muaj me ntsis thiab, ces kuv thiaj li txiav txim siab tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Thaum kuv tuaj mus kawm nyob rau hauv nroog lawm ces Kaj Siab kuj yeej tseem hu rau kuv tag li thiab, tiam sis thaum ntawd ces Kaj Siab twb tsis muaj cov xov tooj kom zoo, nws tsuas muaj lub xov tooj hu kom tau rau kuv xwb ces thaj thaj nyiaj heev. Ces kuv thiaj hais rau Kaj Siab tias Kaj Siab, koj rau rau siab kawm ntawv, es kuv los rau rau siab kawm ntawv thiab, es ob peb hnub koj tuaj kawm nyob rau hauv nroog, ces wb ob leeg thiaj li tau ua ke, ces wb twb tsis sib nco li niaj hnub tam sim no lawm. Thaum kuv hais li no rau Kaj Siab ces Kaj Siab rau rau siab kawm ntawv nyob rau lub xyoo ntawd, ces nws kuj xeem tau thib ib thiab. Ces rov los rau xyoo tom qab ntawd ces Kaj Siab kuj kawm nyob rau hoob tsib, kuv tuaj kawm nyob rau nroog ces kuv kuj tsis tau rov mus pem vaj pem tsev mus saib niam thiab txiv lawv li lawm. Nyob rau lub xyoo ntawd ces Kaj Siab kawm nyob rau hoob tsib, ho kuv twb kawm nyob rau hoob xya lawm. Ces thaum uas kuv kawm nyob rau hoob xya ho Kaj Siab kawm nyob rau hoob tsib ces wb txoj kev hlub yeej tseem zoo li qub, yeej tseem hu xov tooj. Nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv yuav rov los mus pem zos mus noj peb caug, mus saib niam thiab txiv lawv, thiab ntev heev lawm kuv yuav mus saib Kaj Siab seb Kaj Siab nyob li cas lawm xwb. Ntshe nws yuav txom nyem heev li vim nws niam nws txiv los ho haus yeeb heev tsis muaj leej twg pab nws li. Ces nyob rau lub xyoo ko tab tom txog peb lub tsiab peb caug ces kuv thiaj li txiav txim siab los mus rau pem vaj pem tsev. Ces thaum uas kuv los txog ces Kaj Siab nws kuj yog ib tug neeg uas txom txom nyem ces nws kuj tsis muaj khaub ncaws tshiab hnav nrog luag tej, tiam sis nws kuj tuaj saib kuv ib tug me uas hnav cev khaub ncaws uas qub tsawv. Nws kuj hais rau kuv hais tias koj los lawm los? Xws li nyob ntawm kuv lub npe ces hu hais tias Xoom Kaub. Ces nws thiaj hais tias Xoom Kaub, koj twb los lawm los? Kuv teb rau nws hais tias aw, kuv los los Kaj Siab, koj nyob li cas lawm xwb, koj puas khwv thiab? nyob rau xyoo no koj kawm ntawv mus tau zoo li cas lawm xwb. Ces wb kuj sib tham mus sib tham los ntawd, ces thaum no kuv los yeej kawm nyob rau hoob xya ces kuv yeej tiav me nyuam hluas nraug tsawv lawm, vim rau qhov tias lub caij lub nyoog thaum ntawd ces yus kawm ntawv lig lig ces yus kuj yeej muaj hnub nyoog lawm, ces kuv twb yeej tiav me nyuam hluas nraug tsawv tsawv lawm. Ces kuv thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias, Kaj Siab, kuv los kuv twb yuav tsis tau ib yam dab tsi los rau koj li, es koj txhob xav li cas rau kuv os. Ib chim tsaus ntuj kuv tuaj nrog koj tham lus ua si puas tau na? Ces ib chim yuav tsaus ntuj ntawd xwb ces kuv thiaj li hu xov tooj rau Kaj Siab hais tias kuv yuav mus nrog Kaj Siab nyob. Ces thaum kuv mus nrog Kaj Siab nyob no, ces yog thawj thawj zaug uas kuv tau mus tham hluas nkauj es kuv tau mus nrog hluas nkauj nyob, vim yav tag los kuv yeej tham Kaj Siab thiab kawg, tiam sis wb tsuas tham raws hauv tsev kawm ntawv los yog tham raws li hnub uas peb mus sib ntsib los yog tej hmo uas peb mus khoob khuab ua ke, saib ntawv ua ke xwb. Tiam sis zaum no yog thawj thawj hmo uas kuv tau mus tham Kaj Siab. Kuv thiaj li tau mus hais rau Kaj Siab tias, Kaj Siab, rau rau siab kawm ntawv, kuv twb tau mus kawm nyob rau hauv nroog lawm. Xyoo no ces twb yog koj xyoo uas koj kawm tag hoob tsib lawm, ces lwm xyoo xwb koj twb yuav tau tuaj mus kawm nyob rau hauv nroog. Es koj rau rau siab kawm ntawv, ho kuv los rau rau siab kawm ntawv thiab, es ib hnub twg seb wb puas tau los sib sau ua lub neej nyob ua ke. Ces wb kuj txawm sib sib tham li no, ces kuv hais rau Kaj Siab tias, Kaj Siab, kuv yuav hlub thiab muaj koj lawm xwb, es koj rau rau siab kawm ntawv, ib hnub twg lub neej yav tom ntej wb thiaj li tsis txom nyem. Ces thaum uas Kaj Siab wb sib tham mus sib tham los li ntawd los kuj lig thiab, kuv los kuj los ib hnub, ces kuv kuj sab sab thiab ces kuv rov qab los lawm. Tiam sis thaum ntawd yog thawj thawj zaug uas kuv yuav los es kuv tau thov hnia Kaj Siab, thawj thawj zaug hauv kuv lub neej. Kuv hais rau Kaj Siab tias, Kaj Siab, wb twb sib paub thiab sib tham los ntev li no lawm, yog koj tsis xav li cas no, ces kuv hnia koj ib pas yom. Ces thaum no kuv thiaj hnia Kaj Siab ib pas, kuv tseem nco ntsoov txog tav rau niaj hnub nim no, Kaj Siab. Koj tsis muaj tus ntxhiab uas yuav tsw qab los kuv tseem nco ntsoov tau hais tias koj yog kuv nplooj siab, los yog koj yog thawj thawj tug uas kuv tau hnia nyob rau kuv lub neej tiam no ntawm ib txoj kev hlub. Ces thaum kuv hnia Kaj Siab li no tag nrho xwb, ces kuv hais rau Kaj Siab tias, lig lig lawm, koj vam pw os, tsam tag kis koj twb yuav rov sawv los ua tshais thiab, ho kuv los los ib hnub no es kuv sab sab lawm, es tej zaum kuv yuav pais so lawm. Ces kuv rov qab los so, kuv kuj mus nyob tau rau pem zos noj lub peb caug xyoo ntawd tsis ntev li ib lub nyuag as thiv xwb, peb kuj tau mus dhia pob ua ke, pov pob ua ke nrog rau Kaj Siab lawv. Yam hais tias lom zem nrog rau txoj kev hlub uas me nyuam hluas nkauj hluas nraug lom zem kawg nkaus li. Ces tau tsis ntev ntawd ib lub nyuag as thiv xwb ces kuv twb rov qab yuav tuaj kawm ntawv nyob rau nroog lawm, ces kuv thiaj li hais rau Kaj Siab tias, Kaj Siab, hnub no ces twb yog hnub uas kuv yuav rov qab mus lawm, es tag kis koj tuaj saib kuv, es tej zaum tag kis ces kuv yuav rov qab mus kawm ntawv lawm, es koj nyob es rau rau siab kawm ntawv no mog. Kaj Siab, kuv xav qhia rau koj hais tias kuv yuav hlub koj mus li no lawm xwb, es thov koj nyob koj txhob tham tham hluas nraug thiab os Kaj Siab. Thaum kuv hais li no tag ces Kaj Siab kuj, nws ua lub kua muag poob thav rau ntawm kuv ib sab, nws hais rau kuv hais tias, Xooj Kaub, koj los nrog kuv nyob nyob es koj rov qab mus lawm es kuv yuav ua li cas nyob? Koj puas paub hais tias kuv twb nyiam koj thiab kuv twb hlub koj puag thaum wb tseem kawm ntawv ua ke uas koj tsis tau mus kawm ntawv nyob rau nroog. Txawm hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntxhais xwb los kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav ua zoo thiab hlub koj lawm xwb, kuv yuav tsis muaj leej twg li. Es koj mus kawm ntawv rau rau siab kawm ntawv seb lwm xyoo puas muaj txoj hmoo es kuv tau tuaj nrog koj kawm ntawv nyob rau nroog os. Xooj Kaub, koj mus es ua zoo saib koj. Koj mus nyob nrog mab nrog suav, mus nyob rau nroog muaj tsheb coob coob es koj yuav mus qhov twg los ua tib zoo saib koj tus kheej, saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Qhia rau koj hais tias koj los zaum no koj nqa kuv ib nplooj siab dua rhe ntawm kuv lub cev nrog koj mus lawm. Txawm tias koj mus kawm los ua lub siab ntev rau rau siab kawm es kuv nyob tom qab, kuv mam li ua zoo rau ib txoj kev hlub es kuv nco koj. Ces thaum nws hais li no tag rau kuv, ces nyob rau tag kis ntawd peb thiaj li npaj, vim rau qhov tias yuav tuaj pem peb zos tuaj ces yuav tau caij cov nkoj dej no tuaj ib nyuag ntu, ces mam li caij tsheb tuaj, mam li caij tsheb los mes tuaj rau pem chaw kawm ntawv no xwb. Ces thaum uas kuv tuaj lawm, peb tab tom tuaj txog nram ntug kwj ha, kuv ntsia qhov twg es twb nce nkoj tuaj lawm tiag tiag, kuv ntsia qhov twg los ua li cas tsis pom koj li os Kaj Siab. Tiam sis tib pliag thaum uas cov tswv nkoj lawv twb muab lub nkoj txheeb zom zaws mus rau tom plawv dej ces kuv thiaj mam li ntsia pom ua li cas Kaj Siab nyob pem ib tsob qab ntoo maj mam xauj tuaj, nws xauj nrog lub kua muag poob ntuj nthav. Nws twb tsis hais ib lo lus kuv mus lawm. Kuv ntsia rov qab tuaj ua li cas nws so nws lub kua muag poob ntuj nthav, muab nws sab tsho uas rauv ntawm nws ib sab nrog rau nws sab ncaj npab los so nws lub kua muag. Nws tsuas quaj thiab ntsia kuv zoo li nws ncia ntsuj ntsis nyob rau puag pem ib tsob qab ntoo xauj tuaj lawm xwb. Thaum kuv pom tau li no ua rau kuv lub siab ntxhov kawg nkaus. Tib pliag thaum ntawd xwb ces cov tswv nkoj twb muab lub cav nkoj tib nrov kiag ces peb twb tuaj mus lawm. Kaj Siab, kuv xav qhia rau koj hais tias lub sij hawm ntawd yog ib lub sij hawm uas kuv dai siab tshaj plaws. Kuv xav txog lub sij hawm uas koj tsis tuaj hais ib lo lus rau kuv es koj nyob pem tsob qab ntoo xauj nkoos tuaj, koj so nrog lub kua muag. Kuv qhia rau koj hais tias lub sij hawm ntawd peb tuaj ces kuv yeej xav rov qab los lawm xwb. Kuv xav txog thaum wb noj peb caug ua ke, es wb nim pov pob nrog rau tej phooj tej ywg lom zem kawg nkaus li, ces ua rau kuv twb tsis xav ncaim koj mus li os Kaj Siab tus me neeg kuv hlub. Ces nyob rau thaum ntawd kuv thiaj li tau txiav txim siab tuaj lawm. Ces kuv kuj tuaj kawm nyob rau hoob xya xyoo ntawd, kawm tiav hoob xya ntawd ces kuj mus rau hoob yim lawm. Ces thaum uas kuv mus kawm nyob rau hoob yim ntawd ces Kaj Siab tab tom kawm tag nrho nyob rau hoob tsib. Muaj ib hnub thaum Kaj Siab lawv kawm lawv xeem ntawv tag nrho es twb rov qab mus txog rau thaum Kaj Siab yuav pib mus to, los yog tias yuav tuaj kawm nyob rau nroog no hoob rau. Ces muaj ib hnub ntawd ua li cas kuv pom ib tsab xov tooj hu tuaj. Kuv hnov kuv lub xov tooj nrov nrov ces kuv thiaj li mus txais ces yog Kaj Siab hu tuaj rau kuv. Ces Kaj Siab thiaj li hais rau kuv hais tias, Xooj Kaub, kuv xav qhia rau koj hais tias tej zaum kuv txoj kev kawm ces los tag li no lawm xwb, vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd txom txom nyem, nkawd twb txhawb tsis tau kuv yuav tuaj mus kawm nyob rau hauv nroog li lawm. Tej zaum kuv yus txoj kev hlub ces kuv yuav muab tso tseg li no lawm xwb, es koj rau rau siab kawm ntawv. Yog tias txoj kev hlub muaj tiag ces cia raws txoj hmoo lawm xwb. Kuv paub hais tias kuv yog tus tsis kawm ntawv es xyov ib hnub twg koj puas yuav hlub kuv lawm Xooj Kaub, tus me neeg kuv nco. Thaum Kaj Siab hais li no rau kuv, hu tuaj lub me xov tooj nrog rau nws lub suab quaj thiab suab ncia, ces kuv thiaj li hais rau Kaj Siab tias, Kaj Siab, yog koj tsis tuaj es kuv yuav kawm ntawv li cas? Koj puas paub hais tias kuv nco koj heev niaj hnub tam sim no. Kuv xav kom muaj koj nrog kuv es wb rau rau siab kawm ntawv, ib hnub twg wb yuav pib lub neej mus ua ke. Ces thaum uas nws tham tham li no tag ces nws hais rau kuv li ntawd me ntsis xwb ces nws niam kom nws mus de zaub npua, ces nws niam tuaj cem cem nws, ces nws twb tua xov tooj lawm, nws thiaj li tsis pom hu rau kuv, ho kuv hu tsis tau rau nws tau ob lub hlis rau tom qab xwb. Ces nws rov qab hu tuaj rau kuv, ces nws hais rau kuv hais tias nws nco nco kuv heev, es yog tias muaj sij hawm no kuv mus saib nws pem zos thiab, es nws nco nco kuv heev li os. Thaum nws hu xov tooj li no tuaj ces kuv kuj hais rau nws tias kuv nco nco nws thiab es kom nws ua lub siab ntev nyob. Txawm tias nws tsis tau tuaj kawm ntawv los kuv mam li ua txoj kev hlub kom zoo pub rau nws. Kuv mam li rau rau siab kawm ntawv ib hnub twg seb lub neej no puas mus zoo li siab xav, es kuv mam li los yuav nws es wb mam li los npaj lub neej ua ke nyob ib cuab koom ua ib yig. Thaum no ces nws los kuj yeej tiav nkauj lawm ho kuv los yeej tiav hluas nraug tsem tsawv lawm thiab ces wb txoj kev hlub kuj yeej zoo mus zuj zus lawm thiab. Tiam sis xyov yog ua li cas, thaum uas kuv paub tau hais tias Kaj Siab tsis tuaj kawm ntawv lawm ces kuv tseem muaj ib tso xav hais tias kuv yuav rau rau siab kawm ntawv, es yog hais tias muaj tus uas zoo los ntshe kuv yuav mus tham lawm, vim kuv xav tau ib tug poj niam kom kawm ntaub kawm ntawv thiab muaj laj kam nrog rau kuv thaum uas kuv kawm tiav. Ces kuv txawm pib tsis tshua zoo rau Kaj Siab. Tom qab no Kaj Siab hu tuaj los kuv txawm tsis tshua txais xov tooj rau nws li lawm. Qhov tseeb tiag ces thaum ntawd kuv twb los paub tau ib tug hluas nkauj Nplog thaum uas kuv kawm nyob rau hoob yim ntawd. Ces kuv twb los paub tau ib tug hluas nkauj Nplog ces wb kuj sib tham los ua dog ua dig thiab. Peb kuj kawm nyob rau ib hoob ua ke, ces tus hluas nkauj Nplog ntawd muab hais tiag tiag los lawm ces qhov uas nws yuav kom yuav tsis zoo nkauj li Kaj Siab, tiam sis nws yog niam txiv uas muaj nyiaj nplua nuj, ces yus xav tau dab tsi los nws yeej pab tau rau yus dua thiab. Ces kuv txawm muaj ib tso xav tias kuv yuav txiav txim siab tham tus hluas nkauj Nplog ntawd lawm xwb, es tej zaum kuv yuav tsis tham Kaj Siab lawm. Ces Kaj Siab hu xov tooj tuaj thaum twg los kuv tsis txais li, kuv txais los kuv hais phem phem rau Kaj Siab lawm xwb. Tiam sis Kaj Siab kuj yog ib tug neeg siab ntev ntev, nws kuj tsis xav li cas thiab. Ces rov tau rov qab xyoo uas kuv twb kawm nyob rau lawb cuaj lawm, ces Kaj Siab kuj yeej hu tuaj thiab. Ces nyob rau muaj ib hnub ntawd kuv thiaj li txiav txim siab hais rau Kaj Siab hais tias, Kaj Siab, kuv xav qhia rau koj hais tias kuv twb muaj hluas nkauj tshiab lawm. Koj tuav kuv tej txog txij no xwb. Vim kuv xav tau ib tug hluas nkauj uas kawm ntaub kawm ntawv kom siab ib yam li kuv. Kuv xav tau ib tug kom muaj laj muaj kam ua nrog rau kuv lub sij hawm thaum uas kuv kawm tiav, thiab paub ntaub paub ntawv kawm ntawv siab li kuv. Thaum kuv hais li no rau Kaj Siab ces Kaj Siab kuj yeej hais lus tu siab rau kuv, nws hais tias, Xooj Keub, kuv tsis tu siab rau koj, tiam no kuv txoj moo tsis zoo li koj txoj. Kuv paub hais tias ib hnub twg ces wb txoj kev hlub yuav zoo li no xwb. Vim kuv yog tus tsis muaj txoj hmoo yug tau los tsev neeg txom nyem, niam thiab txiv txhawb tsis tau tuaj kawm, es kuv twb kawm ntawv tsis siab ib yam li koj, thiab kuv twb tsis muaj lub hom phiaj yuav zoo lawm yav tom ntej li. Es txawm hais tias hnub no koj mus tham tau ib tug uas koj hlub hlub, los yog tias ib tug uas nws hlub hlub koj lawm ces kuv zoo siab los Xooj Keub. Tiam sis kuv xav qhia rau koj hais tias kuv tseem nyob tos koj mog, yog tias hnub twg nws tsis hlub koj lawm rov los kuv tseem hlub koj. Koj puas paub hais tias koj yog ib tug uas ua rau kuv nplooj siab dai li ncuv yav tag dhau los, es niaj hnub tam sim no kuv tseem nco txog koj. Ces thaum nws hais li no ces kuv twb tsis ua zoo nrog nws tham, muab hais los ces lub sij hawm thaum ntawd kuv yog ib niag neeg txiv neej uas siab phem phem rau nws, ces kuv cia li tua xov tooj lawm, kuv twb tsis ua zoo nrog nws tham li. Ces kuv kuj kawm ntawv ntawd tau los ces kuv kuj yeej los pem zos no txhua txhua lub xyoo thiab, tiam sis kuv yeej tsis mus nrog Kaj Siab nyob li lawm. Nws pom kuv yam kev los nws tsuas ntsia kuv thiab nws kuj hais lus luag ntxhi rau kuv hais tias, Xooj Keub, koj twb los lawm los? Ntu no koj kawm ntawv li cas lawm xwb, kev kawm mus puas tau zoo thiab os? Kuv kuj teb ib niag muaj plhus tsawv rau nws hais tias, Kuj kawm tau mus zoo kawg thiab mas. koj nyob ua liaj ua teb li cas lawm xwb. Puas xav hais tias yuav rov qab mus kawm ntxiv los koj yuav txiav txim siab nyob li no lawm xwb os? Thaum kuv hais li no ces nws twb ua lub ntsej muag ntshaus zog, nws cia li twb ywm, nws twb tsis teb kuv ib los li, nws cia li mus lawm xwb. Ces nyob rau ob peb lub xyoos, ob lub xyoos rau tom qab, ces nyob rau lub xyoo ntawd kuj yog lub xyoo uas kuv kawm nyob rau lab 12 lawm, kuj yog kawm tag lawm. Ces xyoo ko ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj Nplog wb kuj yeej sib paub sib pab los ua ntu zus tau rau tom qab no. Ces xyoo ko peb kuj yeej kawm ntawv, peb npaj yuav xeem ntawv lawm thiab. Ces thaum peb kawm yuav tag es peb tab tom yuav xeem ntawv no, ces kuv tus hluas nkauj Nplog thiaj li hais rau kuv hais tias kuv nyiam kawm dab tsi xwb. Ho xws li nyob ntawm kuv tus hluas nkauj Nplog ces tej zaum nws yuav ua ib siab tuaj mus kawm nais mos, los yog tias nws yuav mus kawm kws kho mob nyob rau puag nram sab qab teb lawm xwb. Es seb kuv xav mus kawm dab tsi, lub neej yav tom ntej no yuav ua li cas. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias kuv twb tsis tau paub hais tias yuav mus kawm dab tsi kom zoo thiab tsis muaj ib lub hom phiaj kom zoo li, xyov yuav mus kawm dab tsi li. Ces kuj sib sib tham li no, ces txog rau thaum kawg nkaus uas peb kuj xeem ntawv tag nrho no, ces nyob ntawm rau lub hli ntawd ces muaj ib hnub Kaj Siab rov hu tuaj rau kuv hais tias, Xoom Kaub, xyoo no twb yog xyoo koj kawm tag lawm, es koj xav hais tias koj yuav mus kawm dab tsi xwb, koj npaj puas tau koj tus kheej li cas thiab? Yog tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi xav kom kuv pab los koj hais tau, txawm hais tias kuv tsis muaj nplooj siab zoo los kuv twb los npaj npaj tau ob peb lub xyoo no es kuv twb npaj tau me ntsis thiab. Yog tias koj xav mus kawm qhov twg, koj xav kawm dab tsi los koj kuj hais qhia rau kuv, es kuv mam li pab koj. Tiam sis kuv twb tsis quav ntsej txog Kaj Siab li, kuv tsuas hais tias Kaj Siab, ua ntej koj yuav mus pab lwm tus, koj yuav tsum pab koj tus kheej kom tau rau. Vim rau qhov hais tias muab hais lo lus tag lawm, kuv niam kuv txiv yeej yog neeg ua liaj ua teb, tiam sis niam thiab txiv ces kuj yog neeg muaj thiab. Ces kuv txawm hais lus phem phem li no rau Kaj Siab, ces nws txawm tua xov tooj lawm, nws kuj tsis hais li cas rau kuv thiab. Ces thaum uas peb xeem ntawv tag nrho ko, ces peb kuj tab tom yuav npaj tej ntaub ntawv yuav tuaj los mus kawm. Tus uas yuav mus kawm nyob rau qhov twg, tej phooj tej ywg ces sawv daws yuav tau sib ncaim nyias mus nyias lawm. Ces thaum no kuv tus me hluas nkauj Nplog no los nws kuj tau tuaj mus kawm nyob rau sab qab teb, nws kuj txiav txim siab tuaj kawm kws kho mob los yog kws tshuaj lawm tiag. Ho xws li nyob rau ntawm kuv ces kawm tag xyoo maum xya ntawd ces kuv twb tsis txawj yuav ua dab tsi li. Kuv thiaj li txiav txim siab hais tias yuav nqes tuaj rau hauv Vias es yuav tuaj nrhiav kev lag kev luam los yog tias tuaj xyaum ua lag luam online, seb lub neej no puas hloov thiab yus txoj kev xav no puas yuav hloov es puas yuav pauv tau yus lub neej lawm yav tom ntej lawm xwb. Tsis paub hais tias xyov yuav mus kawm dab tsi thiaj zoo. Ces thaum no kuv thiaj li txiav txim siab nqes tuaj nyob rau hauv Vias lawm. Kuv kuj tuaj xyaum ua lag ua luam online, niaj hnub tam sim no los kuv yeej tseem ua lag ua luam online ib yam li qub. Ho xws li nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj Nplog los kuv yeej tsis tau hais lo lus tu moo, tiam sis twb txog tav ntuj no lawm, txij hnub nws ncaim kuv mus kawm lawm ces wb yeej tsis sib nug moo, xyov nws mus nyob li cas lawm xwb. Ho kuv los kuv niaj hnub tuaj ua lag ua luam, niaj hnub mus ua zog khwv ib hnub noj ib hnub. Thaum kuv tuaj poob plaws nyob rau nab qos los Vias Cas no, ces kuv kuj tsis paub yuav mus ua dab tsi, ces kuv kuj txiav txim siab hais tias kuv yuav tsum mus nrhiav me ntsis nyiaj los yog ua los phos phos tej kom tau me ntsis nyiaj los them nqe hoob tej, thiab es xyaum ua lag ua luam online seb ua puas tau li cas. Ces kuv kuj txiav txim siab mus ua los phos phos tau ib lub hlis ntawd xwb, ces kuv kuj tau me ntsis nyiaj thiab xwb, ces kuv kuj xav hais tias txoj kev ua zog no tej zaum yus yuav tsis muaj rau yus lub neej. Ces kuv thiaj txiav txim siab rov qab tawm ntawm kev ua los phos phos no los mus xyaum ua lag ua luam online, xyaum mus kawm lub tswv yim tshiab. Niaj hnub tam sim no los kuv yeej tseem ua lag ua luam online tiam sis twb tsis ua kom muaj ib yam dab tsi tseem ceeb rau yus lub neej li. Kuv tseem ua lub neej khuam ntab khuam ntuv xwb. Tiam sis hnub no lub ntuj ntxhov ntxhov, lub ntuj los nag tshauv tsia zim zoo li lub ntuj dub dub, zoo li kuv rov qab ua npau suav pom koj ib zaug wb txoj kev hlub yav tag dhau los kaj siab. Es nyob rau tag kis no sawv ntxov zoo li kuv nyuaj nyuaj siab es kuv thiaj xav hais tias ntshe koj mus tau lub neej zoo lawm, ua npau suav rov nco txog koj xwb. Tiam sis kaj siab, txij thaum kuv ua kuv zaj npau suav hais tias kuv rov qab pom koj ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Kuv xav lawm hais tias kaj siab os kaj siab tus me neeg siab ntev, txawm kuv yuav ua phem rau koj npaum li cas los koj yeej tsis tu siab rau kuv li, es koj thiaj li txiav txim siab mus yuav txiv lawm, mus npaj koj lub neej lawm tiag. Tiam sis thaum koj yuav mus yuav txiv ntawd ces koj twb hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias Xoom Kaub, yog hais tias koj tsis yuav kuv tiag ces kuv yuav ua ib siab mus npaj kuv lub neej lawm, es koj rau rau siab kawm na mog. Ib hnub twg kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav mus txog koj tus npau suav. Kuv muab tej no xav xav los mas tu siab kawg nkaus li. Es hnub no zoo li kuv nyuaj nyuaj siab thiab ntxhov ntxhov lub siab vim kuv tsis muaj ib txoj hauj lwm kom zoo. Niaj hnub ua dag ua zog khwv noj nce toj nqes taug, ua ib hnub noj ib hmos, twb khwv tsis txaus kom noj rov rau tag kis li. Zoo li ntxhov ntxhov kuv lub siab, kuv nco nco txog koj es kuv lam muab seev ua sab sij huam piv ua dab neeg nrog huab nrog cua tuaj seb puas txog koj xwb os kaj siab. Es hnub tam sim no ces koj twb mus ua koj lub me neej luag ntxhi muaj me tub me nyuam, nrog rau koj tus txiv ua lub neej muaj nyiaj nplua nuj muaj vaj muaj tsev zoo lawm tiag kaj siab. Xws li nyob rau ntawm kuv ces tseem ua lub neej khuam ntab khuam ntuv xwb os. Kaj siab, kuv xav qhia rau koj hais tias kheev lam hnub ntawd kuv lam ua zoo rau koj, es ntshe niaj hnub no koj twb tseem tsis tso kuv tseg, es ntshe kuv yuav hlub hlub koj, yuav muab koj rub coj los khaws rau kuv nplooj siab puag rau kuv nplooj plawv, es yuav tsis pub koj ntshaw ib txoj kev hlub nrog rau leej twg li, es kuv yuav hlub koj xwb. Kuv rov nco txog wb txoj kev hlub yav ntuj dhau los 10 tawm lub xyoo, ua rau kuv lub siab no ntxhov li txoog, kho kho lub siab, es lam muab seev ua sab sij huam seb puas tuaj txog koj lawm xwb. Ntshe thaum koj hnov lawm koj yuav xav xav luag kuv kaj siab, tiam sis kuv xav qhia rau koj hais tias koj yog thawj thawj tus hluas nkauj uas kuv tau paub nyob rau tiam no, thiab koj yog thawj thawj tus hluas nkauj uas kuv tau muaj txoj kev nkauj kev nraug los ua ke. Es ntshe koj yuav nyob rawv hauv kuv nplooj siab mus tag nrho ib sim neej. Nyob rau xyoo no ces kuv twb muaj lub hnub nyoog li 23 lub xyoos lawm kaj siab. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koj tus txiv, tu tej me tub me nyuam kom huaj vam lawm yav tom ntej, ua dab tsi los kom tau raws li lub siab xav. Thov kom koj saib xyuas koj tus kheej kom zoo kaj siab tus me neeg dai siab. Kuj yog ib zaj neej neeg uas tu siab kawg nkaus kuj muab tuaj ntawm tus kwv Xoom Kiaub no thiab. Kuv muab tham tau mus rau tom ntej tom qab, tham mus tham los txawm tias muab tham tau mus zoo li cas los kuv vam thiab cia siab tias peb sawv daws yuav mloog laug lub caij lub nyoog, mloog daws kev lom zem ua ke xwb, nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Thaum kawg no tsuas thov kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hmoob Leej Tub, yuav kho kuv siab mus txog hnub twg, mas rov nrhiav tau tus lub siab swm. hloov koj chaw nplias kuv nplooj ntsws.